En este video te mostraré cómo reemplazar las pastillas de freno delanteras y los discos de freno en auto Volkswagen Jetta modelos 2011 a 2018. Paso número 1. Estaciona el auto en una superficie plana, activa el freno de emergencia y coloca bloques delante y detrás de las ruedas traseras por seguridad. 2. Levanta la parte delantera del auto usando un gato hidráulico y coloca soportes bajo del chasis por seguridad. 3. Remueve los birlos de las ruedas delanteras usando una herramienta de impacto y un dado de 17 milímetros. Una vez que los hayas quitado, procede a remover las ruedas delanteras. 4. Inserta una pequeña palanca o un destornillador de punta plana en la ranura de la pinza y haz palanca entre el disco y las pastillas de freno para comprimir ligeramente el pistón y facilitar la extracción de la pinza de freno. 5. Remueve el resorte antitraqueteo usando unas pinzas como se muestra en la imagen. 6. Remueve las tapas de goma que cubren los birlos de la pinza haciendo palanca hacia afuera en el borde. 7. Remueve los pasadores deslizantes que sujetan la pinza con una matraca y un dado hexagonal de 7 milímetros. 8. Remueve la pinza tirando de ella con las manos. 9. Remueve la pastilla de freno interior tirando de ella hacia afuera del pistón para liberar los bloqueos que se muestran en la imagen. 10. Cuelga la pinza con un gancho para evitar dañar la línea de freno. 11. Remueve el tornillo que sujeta el disco de freno con una matraca y un dado con punta Torx 27. 12. Remueve el disco simplemente tirando de él con las manos. Nota: si el disco de freno está atascado, golpéalo por los bordes con un mazo de goma. 13. Una vez que se haya quitado el disco, limpia las impurezas y el óxido de la superficie de contacto entre el valero y el disco, así como los bordes donde se asientan las pastillas de freno con un cepillo de alambre. 14. Aplica una pequeña capa de compuesto antiadherente en la superficie de contacto entre el disco y el valero, instala el disco de freno nuevo en su posición original, instala el tornillo que lo sujeta y apriétalo firmemente. 15. Limpia el disco de freno nuevo por ambos lados con líquido limpiador de frenos y una toalla limpia. 16. Abre el compartimiento del motor y afloja la tapa del depósito de líquido de frenos ubicada en el lado del conductor del cortafuegos mostrado en la imagen. 17. Instala temporalmente la pastilla de freno interior vieja y procede a comprimir el pistón de la pinza de freno utilizando una herramienta similar a la que se muestra en la imagen. 18. Una vez comprimido el pistón de la pinza, limpia la superficie de contacto entre el pistón y la pastilla de freno con una toalla y líquido limpiador de frenos, y limpia el otro extremo con un cepillo de alambre, seguido de limpiarlo también con líquido limpiador de frenos y una toalla. 19. Remueve los pasadores de la pinza y límpialos bien con una toalla. Una vez limpios, aplica una pequeña capa de grasa de frenos de alta temperatura sobre ellos e instálalos en su posición original. Asimismo, aplica una pequeña capa de grasa de frenos de alta temperatura en la superficie de contacto entre la parte trasera de la pastilla de freno y el pistón, así como en el extremo opuesto de la pinza como se muestra en la imagen. 20. Instala las pastillas de freno nuevas en su posición original, asegurándote de que se asienten correctamente. Trata de no tocar la superficie de frenado en la pastilla de freno. 21. Aplica una pequeña capa de grasa de frenos de alta temperatura en los puntos de contacto que se muestran en la imagen. 22. Instala la pinza de freno en su posición original asegurándote de que las pastillas de freno se asienten correctamente. 23. Aprieta los tornillos deslizantes que sujetan la pinza firmemente de acuerdo con las especificaciones descritas en el manual del propietario. 24. Instala las tapas de goma en los pernos respectivamente. 25. Instala el resorte antitraqueteo en su posición original usando pinzas como se muestra en la imagen. Procede a reemplazar las pastillas de freno y el disco de freno en el otro lado siguiendo los mismos pasos. 26. Una vez que se hayan reemplazado las pastillas y los discos de freno de ambos lados, procede a instalar las ruedas y aprieta parcialmente los birlos de las ruedas. 27. Baja el vehículo al suelo, aprieta los birlos de las ruedas según las especificaciones descritas en el manual del propietario y remueve los bloques de las ruedas traseras. 28. Presiona el pedal del freno lentamente un par de veces y verifica el nivel de líquido de frenos en el depósito.
Agrega líquido de freno si es necesario, instala el tapón y apriétalo firmemente. Así de sencillo es reemplazar las pastillas y los discos de freno delanteros en Volkswagen Jetta modelos 2011 a 2018.